Nii, siis EAS-i, vana nimetusega EAS-i, uue nimetusega EIS-i ehk Ettevõtluse Innovatsiooni Sihtasutuse innovatsiooniosak ja arendusosak. Innovatsiooniosak on siis arendusosaku selline väiksem vend, toetus on 7500 €, omafinantseering 20% ja sellega saab siis teha selliseid lihtsamaid toiminguid. Ütleme, et kui teil on plaanis arendada mingit uut toodet või teenust või mingit tehnoloogiat, selle raha eest saab siis kas siis teadus- või arendusasutuselt, näiteks mingilt ülikoolilt või ka mingilt ettevõttelt, kes tegeleb näiteks inseneeriaga, tellida mingit teenust selle raha eest. Näiteks teha tehnilisi jooniseid või siis analüüsida turuvajadusi või saada mingit muud sorti sellist nagu ekspertteenust. Peamine kriteerium on see, et teie see mõte, mida tahate arendada, oleks innovaatiline, et seda peab suutma seal projektis ära põhjendada. Arendusosak on siis toetuse summa on 35 000 ja omafinantseeringu määr on 30 000 või 30%. Ja selle eest saab siis põhimõtteliselt neid samu teenuseid, aga suuremas mahus. Enamasti on seal tegemist mingisuguse kas juba mingi tõsisema prototüübi arendusega või ka näiteks testimisega või siis sertifitseerimisega. Et minul on kokkupuudet olnud siin mitme projektiga, kus siis on toode on nii-öelda valmis, aga seda soovitakse sertifitseerida enamasti väljaspool Eestit. Ja need projektid on ka kenasti edukalt nagu lõpule viidud, et on testid tehtud välismaal ja saadud tootele mingi sertifikaat või siis näiteks, kui tegemist on sellise uuendusliku tootega, millele otsest sertifikaati veel välja töötatud ei ole, siis näiteks Euroopa tehniline hinnang ehk siis European Technical Assessment ETA, mis on ütleme näiteks ehitusmaterjalide puhul, mis on uuenduslikud, nende puhul siis, et neid kasutada ehituses reaalselt on vaja, et see ETA oleks olemas. Nii, ja siis ongi, et EAS minu kogemuses annab seda toetust suhteliselt mitte lihtsalt, aga kui projekt on põhjendatud, siis seda toetust antakse. Teie enda riskikoht on see, et kõigepealt esimene asi on see, et see teenus tuleb täies mahus endal finantseerida ja siis, kui teenus on kätte saadud ja raha on teenusepakkujale makstud, siis alles EAS hüvitab selle toetuse osa teile. Ja teine suurem riskikoht on kindlasti minu arust see, et te peate selle teenusepakkujaga ise saama kokkuleppele, kas nad teile seda teenust teevad, mis see teenus täpselt on ja kas te selle siis, mille te olete võib-olla kokku leppinud, kas sellega nende käest korralikult kätte saate selles ajaraamis, mis te olete kokku leppinud ja nendes tulemustes, mida te eeldasite. Et nende asjadega pigem on olnud probleem, et inimestel on ettekujutus, et saadakse, kui ma juba tellin mingilt, ma ei tea, ülikoolilt, et siis saadakse see teenus sealt nagu briljantselt kätte, aga kogemust on pigem olnud sellega, et inimesed räägivad üksteisest mööda ja ei saada võib-olla päris seda, mida oodati. Et see eeltöö tuleb endal korralikult enne ära teha.